le lopa o le li. Praise God. Mai e tātou mata i tutas. Hallelujah. Ia mata mai lava i lana sunga. Ngai, sunga iu i tua. Hallelujah. Ka waho mo lātou pa tua. Ia me se le nopa ai ka tia kono. O le nei tai au. Praise. Teale. Le nao lau po i o tātou panau. Amen. Tuku mau lau lai le leima le lopa o le tua. Hallelujah. Te tonu ai, le ai se tātou pormolana o le nei tai au. Glory. Ala toka ke nai tala se i wa o ke me ka go. All right. Amen. Glory. Sauni aro pino ngana mo no to tātou ta kwa i le tua ta paha le ano ma le ana pa ia. Yes. Ma kwa i o tātou ma puta patas. Hallelujah. Wa o ie te tāua na patu ia ele mi ingo ma whani ta. Glory. Mai ta ele o roto. Nā matai nei paita mino na na te o pa ia. O le salamu. E tōru skulu ma paus. Le pāna we. I nā o mai ia. I nā pāna o mai ia ta. O te ao atu ia te tau ia mātataku ia i opa. Ai ele tangata o manao i leo. Ma o roto ia tele o naso. Ia i loa e ia mele nei. A wane tautala no lau pai mai uku le ana. Hallelujah. O lau mutu nei tautala pa ole ole. Nā alo se ia i mea leanga ia pai mele nei. I nā sa i lia tuia i le pile mu. Tau sisi iai. E te nie anu ngā mala role o launga le tangata i le vai aso Praise. o le aso. No mana tu natu le o le ase upo le tua mo ia lava. Hallelujah. Pa pena ase la mona na o i lu tangata. A wai ne malosi pe le tangata i pinga o upana pana le ni rarau. Hallelujah. A o se malosi anga po i lu tangata i le atua. O leo o le tangata e pito sili o la lata i ate oe. Glory. O le si apa oe po le si hapa miu. O le ngara tala o tōrua. O le tūlanga nāgo o misi ai le na maha e mate os na maha si whapengaina. O na ua tue ia ni stete e malanga atu i Kaponia. Glory. Ia, pai lasi umi o le tātou iai pe nei. Praise God. Tei. Ia ona maku tātou le i le mewa iai tina mana pine. Amen. Ai le tena tei mi o le vai aso. O ia ala tangata ma pai o maku iai i le tei mi o pale tonu po tei mi o. Le le o au e pale tonu a me vai ai o mata ma me ti tau a tonu. I le panau, mau lato tai tonu o. E o mai ai ti ngā mara makatia. Ai, o le upo le atua po le. Ai mesi ala atu si le o salamu. E pa maru si au i lo tangata. Nā te au mai le maulano. Mana te watu i le atua. Lo pale tonu. O lo le anga i lumo le atua. Hallelujah. I don't know about you. I can how I feel in life. Because I'm not a perfect person. Glory. I struggle. Hallelujah. I know somehow God blessed me with things that I asked for. Yes. Shall we stand? Hallelujah. We start to message that to be man lama tuai i le tua i nei taia. Tua tu lo to i le tua. Ta wasia le apine o tau toria i palmai. Wa ye se vai na suina malosi. Amen. Wa yo le mo mai o mata ma ta lo palmai. Glory. Ele na teira. E ola para malosi ya te
Mana nei noe le tua le nei tai au mata no pire. Upo le mata wata nulo mata o le ia tai au wa ulo tai au o. I lawa pio le alopa mana nei oi. Wa maku ai o na mata tutu le nei tai au. Sei le mata o matu le vi inga i lawa pio. O le mata tai mana pane tanga i atoi. E nei au loa lo mata o le ia. Naka pai a pio mai. Sei kolu yo mata loto. E matu le vi inga i atoi. Hallelujah, hallelujah. Yes, hallelujah. Oh
Hallelujah.
Oele ni ia le vi inga e tu mau I lau piolo mātou o tua wa o te tau I ate oe maura me. E le ai se tase tu sai ai. O na oe le mātou o le ia. E ipo I ai le rangi ma le lalo rangi uma. Ai pese o mātou te ngata. O paolaina ma patou tua I lau pio. Papatai o mātou o le ia I le tai au. Ai o mātou o pia I lau piolo mātou o tu. Mau ia te oere vi inga nei se I o le papavau lava. Amen. Praise your name. Hallelujah. Tātou tausanga masani pe o na iai. Nā iai se manaonga papatoa pe o na masani iai I tātou e kālesia. Ia. Pai alea pe o na tātou masani iai I tulai. Pāri le tuaro minangalo malo manao. I na ia. Soaswani le tuaro. Ua malo tātou hola. Praise God. I aso pai so o le nei o la. Glory. Hallelujah. Tātou matua pēle. Pine ro iai par mai. Amen. Kristi ia manisi poi wale pai. Ona mai mai I tātou samniga. Langa mai I tino. Glory. Tuala na pauna ro iai. Hallelujah. I kono tago. A pese poi la tau. O le asani malangatu. I tusa male. Kono tanga tātou e kāresia. Glory. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh, yes. Hallelujah. Hallelujah. Yeah, oh, yes. Hallelujah. Oh, yes. Glory. Oh yes, hallelujah. Pau leo le ala mātou te ui ai la o pio o mātou le ie. O le pato tua I la o pio. I Hallelujah. le suapa o ele tamale ano ma le ngama pa ia. Hallelujah. E mātou te o atu ai la uluma lo mapani I le tae. Io e te paponga I o mātou manaonga mo mātou loto. Glory. A wai tati e pua o mātou tangata I malai. I lau sila sila ma lau sila panga lo mātou. Hallelujah. O mātou manaonga lo mātou li ie tusa ma le mātou kapaina. Glory. O roana e sila pia lo mātou li. Hallelujah. Nisi watu tūlai le nei tae au mo rātou manaonga. Glory. E tui nātu I luma I lau pio. Great. A wā o mātou tani tonu ma pato waino o lau pio. E a te tau ia te tali mo mātou tangata tai tō taku. Yes. Ai le ngata I le alo mātou li ie. Glory. Le a lama le manaonga papito wā lai o na tūlai. Le Hallelujah. ali ie o tuina le maa o tuina le nopo. Glory. Ai sāma le wali mai I luma lo nopo le ina o Praise. mātou li. Oe le tua lo a pio le langi. Hallelujah. A le lalo langi nei o tūlanga ao lo mātou li. Mātou te takitonuina I lau pio. Praise. E te pēno pāpēno ai o mātou manaonga. Hallelujah. Mātou te talo I lau pio lo Glory. mātou li ie pēo le sila pia. Jesus. E ka le sia nei mi wei. Hallelujah. O ka māma tinalo mātou li e me so whanau. Glory. O tukulanga o tama mateine ma ungari la aiti lo mātou li. Praise God. Mātou te palawatu I lau pio I lau pāpiano pāpitoa. I o mātou ainga te tasi. Glory. A mata mai lau o na taitai pe o mātou lepi e pātasi ai I le Hallelujah. tui au. Leri ie tu no o ie le mana lo pio. Yes. Pe la valo tu la ia I le tai au lo mana lo i. Ia tu la o ie le mana lo pio lo mātou tua. E pola I nai na I ora se kasi. I lau pina ngalo pa ia mo lau pina ngalo mana lo mātou tua.
Mātou te talo i lo hio lo mātou le ia le pā moe moe. O le kale sia nei lo mātou atua. O se pale tapuai ia te oe. Leli e soasoani le anganga lo pia i o mātou tamata. Tai tota si uma i le maua le ola ma le malosu. A pia ngai ma pia ngau mga luenga lo mātou li. A nei mea uma e patinoina. I mea ora larangi nei e iei tupe lo mātou li. Ai petai lo mātou atua mea uma o iei le langi ma le larangi. O au lawa ia lo mātou li. Se ia le nei ma kua ina i lau panau le kare si nei mi wei. A walo mātou pape moe mo oe lo mātou atua. O le se pare ta wai ia te oe lo mātou li e. Nisi o i mātou po nisi o uso. O au na sa mi malanga i le kama lo fai i Alaska lo mātou atua. Se ia le nei palo lau pe au le ea. I o le tamu ul i whama moe lo mātou li e. Se ia le nei ai nātou patuku manatu. I o lato finungalo mo lato lotu. A wala ati na e lau e kalesia i nei Amerika nei o Samoa. Mātou te talo i lau pio lo mātou li e. O tupulanga o tama matene o le nei e kalesia. Leli e mātou te talo i le lopa lo pio se ia. Kongi inga i lau lopa ma lau pina malo. Ka malu ai o ao o mātou li e. Wale amo le li o le larangi o le mapai o le toi tau pia. Wawo ia lata o ia sina pia mai lo o lata o nasa. O lata lo toi pia mai o mātou li. Soani ai mātou uma tai to tasi. A walo mātou tupu ai i ola pale langa tai lau pia. Mātou te matua Kristi o tauto ai i o e mata le tai au. Le tu mamana le tu amre le tu alo. O le tu pamano lo mai le tu pai pavema. Ia tu pai ane o i po lo au pamano lo ia te ia le tai au. Ia i o manuia i po mai ma te po mai lo mātou ali. Mātou te talo i lo o lei. O no sa nalo pataua o e po ina ia te ia. Leli e. Ia lo pinangalo ina i ola mea. Ka malosi ia tu ai lo mātou atua. Mātou te talo i lo pio lo mātou ali. Temi mātou pangologo i lo pionga lo mātou ali. O laua piono ngā pau ina lo mātou ali e. Te iu pale i o mātou loto. Ia tupu maola lo pinangalo i o mātou loto lo mātou ali. Ia i lo ore lei ma lo lopo le ala po lo polaina. O lo manuia i tu mau i lo pauna lo mātou ali e. A wale po lo polaina lo pionga. Angana lei e peseina mataraina pinga lo mātou ali. Ia patu kuina pe aro lato kia pia. Ai ai le lato ngā luenga pe o le pato la. Toki ai le asa ma le asa. Aos pai so pe ai le lato wa o ngalo mātou ali. Ia ai lo manuia o ina leo le lei. Ia ai lato wa mesi o le pautauta. E tusa ma le painga o obi ingalo mātou ali. Ia le lato te talo lo mātou ali e. Mātou te tui nātu i lunga lo pio e ale le suapa mamalo i Jesu Christ. O lo mātou ali, o lo mātou pao. Amen. Jesus. Glory. Hallelujah. Amen. Au ni tātou la ponga ni tai au. Leisa la ponga le lei mo le li. Ina tu le suma te tai ta kono mo le. Papa ye no tātou la ponga. Mātou te rara ai me te sua i te oi. Ona o whamaniana te sua i te tais. Koe si na whira rea so maha, ma rea te nā, ma rea tāna. Mai si o mātou te whanau. Ona le lima fua i ngā ngā. A mata mai lama lea ma te pāia e ni. O mea upana e whaia nei fua. Mātou a ima taito. E ai o manuia e oe ni hoi. Papa ia e oe, whamanuia ni nei tawana. Ona lo suapa Jesu. Amen.
Praise the Lord.
tau, o le sumonia iuni pesete. Amen. Glory. Praise. Praise the Lord. Amen. Fatalo fatu tatu wa ingolotu neta ya sofa man malo Yesu Kristo. Ai tatu filo neta ya lofa man ya mbeyo le tua. Ya e mila foi le no foi le no fo tarita. Ya fatai le tua fai o tatu mo pele noa. Amen. Tatu te mai tatu te fai sa ninga tatu tapo ya tu le tua. Glory. Fatai foi le fai lo tusi. Ya le foi lo tu ia tatu ngaluenga mare te tupe ia ono savanoa e fa pena no ula ungai tatu ainga foi nei taiao. Praise the Lord. Ta ua vai o ia tatu le ainga. Amene le ainga tasi ono o Kristo Yesu. E lava tatu la walo ese me tatu te mai ai. Ia wa tasi ai tatu ono suafo Kristo Yesu tatu wali. Malo tatu faola mfai on tatu felo ia nei taiao fo mai le tua. Ave pela le inga ma le faaftai le tua. Ia ona olona alofa ma lona anga lelei. Fai ai on tatu toi wheloa il nei taiao. Mene, tai fo ia wae, tai tonu lava la uloto ia nisi lato tere o aulia mai nei taiao. A mene, faaftai le tua, ona foa i mai peo leola ia te oe mau. Fa pena on tatu wola ai, pea upo salamo ta vita len fai tau nei taiao. Aftai le tua, ona leola mane malosi. Oi se mana o leola ia. Au tau tala fa ole, fa pena na tu inato ato tolo no loto le tua mfatu tua le li. Ia o ia na te mai ele malosi mo tatou. Praise the Lord. Le lava strato malosi. Le stato poto tatou te ngalulue ma. Tatou ia i fo i nei lalo lang. Ia o le tua lava na te fo i mai le malosi ate oe ma. Fa pena na fa popo ai peaso tatou wola. Fa pena tu inatu le ali. Lava le talo le tua ia umi pelo wola. Umi pelo wola. E ui lava tatou i loa tatou manuia lai le langi. Praise the Lord. Ia o lalo nei le tatou te mafuta ai. Maua pe tatou le ola ma le malosi mai a te ia. E leo se fefe lai le oti. Le umi peo le ola. Te leo nisio tangata whaamnatuina le latu soifua. I se tasi o tinai i te koma se lau lua se fulu ona tausanga. O whaalongo iai o tele tausanga o lea tina. Amene se lau lua se fulu oka. Praise the Lord. Au tātou ia lea lava tātou te au lava. Au lava i lea tua ma. Tata noa i lea tua e. Fua i mai pele ola. Ia ma le malosi a te tātou. Tele o nisi o tūpulanga. Ia, ua, se fo i lato wola neva yaso. Ia, no, le tele lava le so na fai. Se apopo inga fo i lea mo tātou tala vou lefa to ave ta avale. Ia e loa le me te ui ai pa e alu ai. Amene. Yo, uso ia wa ola warse se. Ia soa e lista avale. Ia wa fioti. Leo to yola mai. 25 tausanga ma le 25 fitu. Nongo winga o tupulanga. Praise the Lord. E alu lau ta avale fa utauta. Au a songa kia i lunga le la au. A hangover. Ia ingu le puvai. Amene. Praise the Lord. Ingu le puvai. Vai o le ola. Vai e uwe whapenana e ola manuia ai. Praise the Lord. Ia ta alofa ina ia whanau. Te o ilopo wheme o mai ai. Pe o mai se matu moto Samoa. Ia po Amerika Samoa. Ia aipo nita maiti ina whiola i nei. Ia pena e matamata ai. Ia whanoa noa lava le loto na o le holanga so ngā whai. Ia e whapenao na whaale tonu ai. Ta alofa i mātua. Ia e maise o ainga. E leo le fina ngalo leo le atua mo tātou. Praise the Lord. E se tasi o atali i sa whawhautua o na mātua iai. O na ole inu ma le whaiwo. O wai e tupu e tala lea. No whalongo ai ma tala no mai tamale ia tau.
o le tamaititi le o le tama ale whaiwhi au lea. Whiu ona mātua e talanoa iai, ia ai tama e tele lava le ini. Le leile ngā luenga, e whainga luenga le tila, maua mai eika avale, ma ngai le ngā luenga, i uri kolisi ka mai kiki. Ai pau ale ona whaevelave o le ona. Hau fautua ona mātua, san, na o mia lava ro wha maoni le loto. Whifo ia tamao o lona tina e fautua iai, ia e whai lava le tamaititi me lea. Te loa, o e lesi aso sau le fale, ka pungi le poku, kango le ie, i kongo long kalase, i kongo longa poku, sisi ele ua. Sisi ele ua. Asea, le kaulia le fautuanga. Upo salamo ta vita, a fiola umi, ya e ava i louta mama, loutina. Fa leva le vai o waso, nu e foi na atu le atua i ate o e whanau. Ya e ava i louta mama, loutina. Be patient, your parents. Fa longo i o matua, e umi ai lo uola, ma lo so i fua, i lungo al whangai le ele. Aisa, hika i long ki ngā, i whai akso. Ai whawutuation tina. Ona o le tamaititi e le whai ase ainga, e tala vau, ma nei ale ngā ruenga. Ngofo masisi le ua, le alofa i ona mātua. Koke lor whai au le ngala aunga ingei. Whai au loka iki, kepo e mangkua. Ka mahalo makua le ngā. Sau ngei wha makala ualu, ave whale einga i lunga poku, kala ngō maiko inga le ia kia. Ki loa wha makala ka maali kia, malingi o loe mata. Na ieri whanau o fine. Tala voi le te maiti ia, ia e awa i le atua, e alofa i o matua, e umi eilo wola. Mene, o te tali tonu o le upu o le atua, o le upu e ola, o le upu e suama lia i ate oe maa. Amene, hawa o ina i tātou i tonu o whale aonga, i lea tai au, ma lea tai au, aisa, ina ia tupu lo tātou o langa au auna i lea tua. Ma tai o sifuru male iwa, whai ipu e lua sifuru male ono. O ina le la mau ma ese matua mo tātou le nei tai au, whapea. Ona sila atua i leo Yesu mu whapea atu i a te i lātou. E le mawhaia le tangata le nā mea. Ai mawhaia e le atua. Ma tai o sifuru iwa lua sifuru male ono. Ona sila atua i leo Yesu i a te i lātou, whapea atu i a te i lātou. E le mawhaia e tangata le nā mea. Ai mawhaia e le atua. Whaftai le atua lo mātou ta mai, mātou ta talo e lau fio, e lau upu le nei tae au. Whapena le atua na efsosoani mga lua i loto lau whanau. Whamatala lau ngangana le atua i o lātou loto. Na i lātou talitonu maawa i ate oelo mātou ta mai. Whamanuia lau upu le atua le nei tae au. Maua sounu o whaanga, suoto sina ai o mātou loto. E le ngata i ate i lātou a lo tangata le li ie. E iai lo mamalu, e iai lo siri ese, e iai lo whaunga, lau whamanuianga le atua i lau whanau ne nei tai au. Ono lo lava suafa Yesu. E le mawhaia e tangata le nā mea, ai mawhaia mea uma i le atua. Amene, e le mawhaia e tangata le nā mea, ai mawhaia i le atua. Ao Yesu i lunga le vaa Peteru, Iakopo, ma Ioane. Wao le po e leise me maua. Leise ia. E o ilisi vaa lesa i taftafa lātou. Leise me na maua. Ai naua sau Yesu ma vava i atu. Pa i atu lan whetalainga i a Peteru. A mai lau vaa. A mai le vaa Peteru te ti a Yesu tu i tai le vaa. Tu le loloto. Amene. A Yesu lunga le vaa. Whapeatu whetalainga Yesu, la fwere penga le tu tamatau. Amene. Whamai le whianga paia le tua le tusi a luka. O le matau po e lima. Whamai e tele le awia o si o mia. Ele au whaiva.
E le ngata i va o petelu, ia kopo mai ane. A oe fo ina lata atu ia te i la ua. Amene. Fai mai fetalainga, fai mai le upa petelu ia Yesu. Yesu, wa o le po e leise mea. Ai ona o lau fetalainga. O te tu uai le upenga le loloto. Amene. Ina ua maua mai ia fai mai na whapa u petelu ia ao Yesu, ma vai Yesu. Ai se a uafo. Ona o mea whainga tai tangata. O mea ia whainga o fia i le atua. O le autu po se manatu o le launga le nei tai au. O le atua o manuia. O le atua na te mawhaia so se mea. O le atua o manuia. O le atua na te mawhaia so se mea. O le se mea whainga tai lo tangata ma lo tangata. O a whea ai lo fina ngalo ma lo loto le nei tai au. E mawhaia le atua mea momua. E mawhaia le atua mea uma pe whatu atua. E mawhaia le atua mea uma pe whatu atua i le atua o ia na te watu ia te oe le maalosi mea e te vaiva iai ma o vaiva iai. E perus fumaratas vei mua mua mai ar whatu atua o le whalango lango le meu whamoe mo iai o le mauti no lea o mea i leo vaia. Amene. Whatu atua i le atua. Whatu atua i le atua. Tala no i le atua. Marosi lo fatu tua ile tua ona e mau ai le o le mea nai te manao ai o mea e whainga tai tangata o mea ia e whainga o fia ile tua o le tala le ntatou whaita wina le rita e au o le tangata na aluatu ia Yesu va pea Yesu o le asa mele lei o te whaia o te mau ai le ola e whavavau amene le asa mele lei whalongo ai upo la kama o le asa mele lei o te maua o te whaia o te mau ai le ola e whavavau. He atu Yesu, awa i lo tama, awa i lo tina, au e te muli lua. Mai kala ka loa, la sisi mea, whaia ngā mea o i kiki, no utama i titi, o whalongo le upo le tua, e le ai lava se mea o te le mwhai, o te le whaia. Whai mai Yesu, tau le lea lea, au le whaakau au mea uma, tufa atu mai e mātitiba. Amene. Whatau au mea uma. Whapenana avatu moe mātitiva. O le whalongolongo ele au so o le tātou te whaitau ele le whetalainga Yesu li nei tae au. Mai ua whalongo ele tau leo lea ona sola ese leo ia. Ua ese ma le mea lenga tala noi ma Yesu e whapenana whamatala atu Yesu ina ia halu e whatau ana o loa au whamei ua ese. Amene. I lo le sila mea whainga tai on tātou talia whamaoni le alii o meo le oa. Sa mai whetalai ngā Yesu o whainga o fie lai ka mela o na ui atu le pua le au. Oi vai le ka mela e mau runga le kua askamba i pua le au ngai whakusa ia Yesu ang whataoto mana whetalai ngā ai whainga tai le mau oa o na halu le ola e whavavau. Mai manatu la uso oi ai longa la Yesu si halu le ola e whavavau. Amene. Ala fa longo ye telinga o Yesu oi ai longa o se halu le ola e whavavau. Pa fa yo lea e whainga ta e whainga o fia le kamela o na halu le pua le au ai whainga ta i le ngata maua o na halu le manuia e whavavau. Le e whetalainga ia Yesu o mea e whainga ta le tangata mea nai whainga o fia le li. Amene. O a mea whainga tā i lo uolanga ma lo uolanga tu inatu le atua o lau te talo ma lau anga poni whatua tua i le atua o ia na te mawhaia so se mea. Amene. O ia na te mawhaia so se mea o a mea tātou te vaibai ai tu i le atua. Te talo ma olo i mata tu ri vai i le atua. Anga poni i le atua whapenao na e whatua tua i le li pio manatu mua li nei tai au. I le peru na Roma e valu fai po e luasu mal fama, luasu mal lima fai mai. Ai pei tai, la tau te wha moe moe i mea ua lewa aia. A ta tau wha moe moe, wha ta tali atu ai i a te ia male ono sai. Mai ai pei tai, ta tau te wha moe moe i mea ua lewa aia. Ta tau te wha ta tali atu male ono sai. O lea ta tau te wha ta tali atu i le toia fio wha lua mai o Yesu.
Ale mea oe ma oe whai. Whataritari. Amene. Aua ni a vei tātou pio tau pou. Wa lea Whataritari wa tuai mai whatoa whai a wā. Wa pēa latu la mepa a elese suau. Amene. Ai sia kun ngai kafkafa. Ia a whai mai nge ile a koa. Nge ile au lia pe kako ke lava I mea ia mako ke maua. Ne ile lava o tau mamatou, ai sirei un kou aku I kua, whakau mai, ngeu kou suau. Ai o mai, ia ua sau le whata awhai awa. Ai sea, whatamala. Amene. Ia sisi, leisi se poto pea. Ia taimi tātou te sasi ai. Whatamala. Praise the Lord. Ana o le tātou te whata te le atu male ono sa. O ono, toi sa. Sai o ono, ono sai. Ono winga te tau ia toe, a whai nalo o ono mai o sai, a whai lo malos ia ea kai me umai. A lo ono sai mai whatua tua I lea tua. Maua I oe le malos. Te talo I lea tua, ina ia soani mai ia toe maua. Ina ia tātou maua pēr le lofa maleanga le lei o lea tua, o le whatua tua leo. O Mosen, o Noa, na ia fausia I le vaa, e o lai, o ia malona a inga. Whatu tua te malo o Noa. Amene. Se lau lua spuru tau sanga o langa, fau le vaa. Ia e pēa sama Noa I tangata. Amene. Whaftai a oi, mau I le tua, ona o leo, o tātou maua le whaarutanga. O le se taimi tātou tuto solomuli ai, ma tātou o ese ai. Nā le toa valua tangata na whaolaina. Ai whai tau wa e fia tangata iei. Amene. Ova ma le toa valu. Praise the Lord. Ova ma le toa valu. Amene. Ai na whau pere vā. Ei nisi e whau ua maliliu. A lai whau pere le vā. Amene. Lai whau wa. Ai maua pere lau malosi, ma maua lau malosi. O le mea te tau na I whaia mau whaia. O lou whatua tua I lea tua. Amene. Whatua tua I lea tua. E whaia I lea tua se mele lei mo oe. On sa. Amene. Aua te vave. Whai sau whai unga. Ai muli ane. Ua whale ton. Amene. Ana o le tātou te wha moe mea I leo vaia. Le ola le whavavau. Le sisi o tātou vai le ola. Ai ala un tātou maua le ola o le tusi pa ia lea. Amene, le tātou te iloai, le ola e whapapau. Amene. Praise the Lord. Whapena on tātou whatua tua I le tua. Whau pēr lo waa, oe le tamā, whau pēr lo waa inga. Amene. Aua e te whiu o fie. Ma whau pēr o whesa utala le amatanga. Amene, whau tua pēr I whanau, upo le atua. Praise the Lord. Umaro wola ona o mea leanga ma mea se tātou te whaia. Pea no whaia tu tele o taimi o te launga ai. Whaalima o eskengi lau ka vale. Au ke le oki. Ave whale mai. Ma singa a koa ngofo le whale. Kausanga a koa ngofo le whale. 5 kausanga. 5 la vea. Maua pea ule ola. Amene. Kau kingo voi mea nga kupu ya kiau lau saunga le awala. Kia ifo la ngā yoi ka whale mai ia kia. Au ki le ilopo le anu maua kupu. Au maulalo suka. Amene. Te le iloa au le kaimi o mai le oki. Ala e kuu ale vai e ka ofi. Kira po ainga kolo le leo. O mai leo ka e le wha malama le taa vale. Praise the Lord. Whatua tua I le atua. Ta talo I le atua. Whamanuia le atua I ate oe ma. Ina I whatupu pelo tatou on sai. Whatupu lo fia. Whatupu lo sangi malo nau. Amene. Ki loa e nau se mea. E ave uma I ailo ola. Amene. Ave I ailo ola. Ele ka ua kako kupe. Ai ka ua lau kupe kong yale mauri. Amene. Ta ua lau la fonga kong yale pili o le wila malvai. Amene. Ai fia si da sila le atua lau loto. Ma lau loto. Po le ale mena iai.
Ono sa fatua tua ile tua. Amene. Filipi fas fulu malito. Na foi ka ko maunga. O te mawhaia mea uma. Amene. O te mawhaia mea uma. I le whamalosi mai o ke riso i acha. Fatua tua. E mawhaia le atua mea uma. Pea tu ina atu i le atua. E mawhaia le atua mea nai te manao ai. Aisia. Ona oe mau o le tangata nau. Fia o pea i manuia. Fia o le ola e whapapau. Amene. Te toi manao uia toi alu tua. Ai se longa fare tonu le ainga. O maile a polo faleanga. Al meta ua le o tatu la au na le atua. Ma futa pe le atua e umi elo tatu soifua. Umi elo tatu wola. Amen. Manatu e lua. Tatalo. Tatalo. Amene. E mawhaia e mea uma e le atua mea e te manui ai. E mawhaia e le atua mea uma o mea e te manao mia. Mea e te manao mia e mawhaia e le atua. Mawhaia e le atua I lau tatalo. Praise the Lord. Pea tau tino le matu whaia onga le solulu. I whamanuianga le atua. I taimi ia la I le whalotanga. Sa whapenana le tele manuia o lona ainga. Aina wasau le atua. Tele manuia o le atua e a wala mai whanau. Praise the Lord. Manuia o le atua e pea whai tātou te talo mo tātou loi mata. Amene. Paftai le atua ono le. Ta talo si amatu a inga ia tia. Pea no whai atu au no usau mai sa mo ke le iau o le whalotanga. Ya lua e whamangkufa, whamangkunga, alai o ngā. Mai sunga ka malingi a kia tiun. E au ngā le kofi a ki oe, ku uai mea ngai, palparao lo wolang. O lo ki a kongo. E ke lo, e kufa whamangkunga. Ya e sau alai heng ova. Amene. Aisia, te talo. Te talo I le tua, mfatua tua I le tua. E te mau ai le manuia mai le tua. Pia lau tua le tatou launga le nei tai au. O le atua manuia, o le atua nā te mawhaia o se mea. Amene. Mai nā taimi sa, mai ai tai au le nei, e leo te whaia o se mea. Amene. Po ai ar kāka sau e whiula mai ngāsu ia ki au. Kire koe mawhaia ngā mea. Amen. Pe whaasu mai o kawhakafa. Kongo le ngā luenga, ki leo ka langonga. Amene. Pia lai mangongi le leia ki au, morsi kaleki. O mengo fia ia. Praise the Lord. A whai o whale tonu lo o langa netai. O le upu le atua moe. Whatua tua matatalo le. Amen. Whatua tua matatalo I le atua. E sila mai I le atua. I le mea o whainga tai lo o langa ma lo o langa. E whaia I le atua. Ma le mea muli. Whatua tua tu mau. Whatua tua te talo tu mau. I le whapela na lo tu mau mai nofo. Anga ia kako me fai. Praise the Lord. Ia no fai atu o lau te talo, o lau angaponi, o mea uma na e soani o tātou o langa, tātou te tu mau ai te tonu o le whaarutanga le atua. Amene. Le ia sesi mai mau lona ola pe o upo le apostolo Leila você se maulo na ola pi peleva. Amene o upo le tuspaia e o in faula ina ilato uma o e fa pe mai leli ie. Amene. E una faula ina tangata la tot fa pe atu leli ie. Au ka ko le ka ko ono sa ia le faula tang. Au le fa mai le upo le atu. Amen. Ono winga so tangata la vivi le tua e o il temilea. Pe a fai fina ngalo ye le atua. O le aso le fio mai o le li e le se mea fai ngofie. Praise the Lord. E le se mea fai ngofie e le sau le tua e au mai le marosi po le ola ya oe ai sau fasi oe. A lau si tia le lalang le au pa ia I lunga le ea. Amen. E fai ngokipilo ua pe a o sa ingakai. Ai lo.
Pai aku lewa. Ka ngisi mai ka mai ki fia ai. E mawhai langa e ki pilo ua ngakai. Lau kala au ki le mawhai e. Praise the Lord. Olo ua ngoa lea e whaalongo i le upo le atua. Ma e tu maua i le atua. E te tau na whape atu leli ie. A lofa mai a tau le tangata ngasala. Amene. Oa mea whale tonu ma mea tātou te vai ai. O le atua na te mawhai e so se mea. O le atua o ia tani manao o ia o le atua. Na te au mai le manuia i atu oe mau. Pea whai o oe o tangata. Whape nao na e fia le ali. Amene. Moko nito suma lima fai po lima suma le vatu mai ole nei au pele ia o tou tu mau malele fa nga etia ia lualu lo tou fa malosi nga luenga leli malele au no ina o tou iloa e le o se mea fa le nga lo o tou tau ti ngai leli amen ile mai maua lo taimi praise the Lord mai au pele ia o tou tu mau malele fa nga etia Ono winga ua ke mika o mika. Uportus pa ia, ole tu fa tetene ia. Ke pau. Amene. Ape nga fo ia leo ke fa teke. Praise the Lord. Fa teke ke ua fa le tonu le olanga. Ale upole atua fa pena on tato loa. Leo se mea fa le nga le mea le te faia mo le ali. Amene. Leo se mea fa le nga lo tau tinga. O se mea e whaatupu manatu, o se mea e whaatupu ailo malosi, o se mea e whaamalosi ailo o langa wauna i le tua, ngā lue pēr, se ia fio mai Yesu. Ho o mai le wala au o le tua i ate oe, ai lai te aru fia. Amene, a leo o mai leo le wala au o le kua, ua koe foi kua. Ia pe ia o le pua a foi leo whaka ele. Koe foi le yonga pua inga. Koe foi le pua e ka fili. Amene. Awangi pega ko whaka oko Yesu. Ka lia le upo le atua. Ma whalongolongo le upo le atua. Whakusa Yesu le pua. Koe foi. Ka fili lo pala. Amene. Ka ko kele fi whapenga. Tau ia te tātou on tātou tu mau pēr wharatanga le atua, mai e sao ni uni pēr lo loto ma lo fina ngalo i le atua, ina i o mai wala au le atua, whapea mai le atua le au ona, le ie mat whamaon, ulu whale mai e fia lo wali. Tātou i o i matara nao le olo lai whawavau, e le o le meo le langa nei tātou te whamai mo i ai. Praise the Lord. O le olo lai whawavau lo tātou whamai mo i. Ai mana o mia i le atua, lo tātou whātua tua, lua te talo, lontolu, tu mauleli. Whaftai lava le atua lo mātou tamai, mātou te whamanuina lo swafa le nei tai au. Whaftai le atua i la upu le nei tai au, whapenao na mātou wala au lo wafio, whasa o loto ina peo mātou loto, whātua tua i ate oe, mātou talo ma mātou tu maulau whaalotanga lo mātou tamai. Lei se mea mātou te mawhaia tamai, pe au noa malau fia o mātou tangata. Fio mai oe, ufi mai o mātou o langa u auna i lea tua. Whape nāna wha mālo si ai o mātou o langa u auna i lau fia. Mātou te talo lea li ia lātou lo suafa Yesu. Amene, amene. La tātou tūla i mai lunga wha mole. Pule mai oe. Au su tātou pese le nā. Ia na tui nātu le sunga le awao, iwi le tātou mawhtanga nei tai au, tātou folfolanga, pule mai oe, sunga ia salamua.
Vai pa lo ko me ko mo se ka ki na lo le ta ya mo mo. Vai na year se stamo. Pa malo si mo o lo yi. Ya mo ava no mane. Vai ta ya ile na ko na tuo. Su na ya si peset. Ele le ta ya. Praise the Lord. Hallelujah. Deus umbaritato peset. Amen.